Pálmi, nýr eins á samningu við KR, hvernig svona lístir á það? Ég bara líst alltaf vel á þetta maður. Ég er hérna, þetta er bara svo skemmtilegt og ég er ennþá fitt og mér finnst ég ennþá bara býstna góður, þannig að ég tek eitt í viðbútt. Auka grita þessi að fara í Evrópu? Já, klálega, markmið er náttúrulega, markmið er alltaf að vinna titlana, en það gekk ekki, en þá var næsta markmið, það er alltaf ákomist í Evrópu og það stóð tæft en tókst við bara á endanum, þá gerðum við það sem að þurfti til þar alltaf. Þú veist, þurftur að hugsa þetta lengi, hvort þú myndir vera áfram með það, ég er bara að hætta? Nei, ég þurfti þess nú ekki, sko, ég er mjög hungraður ennþá og þó ég sé orðin hundgamall og hérna, þannig að það var svo sem ekki rosalega erfið ákvörðum. Ég heyrði okkur svona umræðu, þú veist, undir lok síðasta tímabils að þú var jafnilega íhuga að hætta þá. Var eitthvað til í því? Já, ég meni, ég kom inn í þetta tímabils sem er liðið og hérna var svona alveg tilbúin að hætta andlega ef að svo skildi fara. En ég var svo sem aldrei búin að ákveða og svo, eins og ég segi, þegar Kári vill hafa mig áfram og að þá rosalega lítið til þess að kýtla mann til þess að taka eitt tímabil viðbót og ég er bara alltaf að gera það bara fullum krafti. Hvernig líst þér svona á nýju leikmennina sem að voru kynntir í dag? Þeir eru svo stórir maður, ég hérna, þetta eru alvöru skrokkar sem við erum að fá og mér líst mjög vel á, þeir eru hérna, ég hérna er bara virkilega spenntur að sjá hvað þeir koma með og ég vona bara að koma fullum krafti og alltaf bara hérna reyna að vinna sér í sæti í liðinu og koma bara í alvöru baróttu og þannig á þetta að vera. Á bara að vera samkeppni í sæti og hérna, þannig að ég reikna bara með því að þeir komi að fullum krafti inn og komi til með að styrka liði. Er þetta svona, er þetta kannski púlt sem að getur fært ykkur ennþá nær því að verða Íslandsmeistari næsta tímabili? Það verður náttúrulega bara komið ljós en allavega við erum að sækja þannig sterka leikmann og hérna, það hjálpar alltaf til. Þannig að ég er eitthvað fastlega með því að við komum svona alltaf nær og nærið í eiga möguleikana því svo bara þurfum að mæta inn á völlin og gera þetta þar. En það er verið svona að leggja allt til, koma með allar svona forsendur sem að þurfa í þetta, hérna, öll púsl inn á borðið og þá getum við fara að púsl saman. Hvernig er svona skrokkurinn á þér? Ertu í toppstandi? Ég bara er sjálf það verið betri. Það er ekki lengur að taka fyrir það. Sjóðleis.